Ia, manatu o faalauiloaina lava o le faaiuga a le tatou faigamalo i lenei foi vaiaso. Ia, ma le faamoemoe, ia, ua sii mai le tatou polokalame i lenei aso ona o malologa o le a tapena mo le Aso Faraile. Ia, e manatu ai e faaaoga lenei aso e tapena ai le tulaga o le tatou fuafuaga masani. Maea ai o le fonotaga a le Kapeneta i le aso ananafi, ia, sa i ai foi nisi o faaiuga masani ai lava i tulaga o mea e tatau ona tapena i mataupu taua o faaiuga e ala i fuafuaga ma lavasina o atinae, aemaise foi tulaga o faaiuga i tofiga, gasegase ma mataupu lautetele aua le manuia o si o tatou atunuu. Muamua atu ua faatinoina le faaiuga a le Kapeneta e ala i le teuina, moaina ma faamamaina o tafaala uma i le atunuu atoa. Taimi lenei o lo o i ai le fuafuaga ma le faiga faavae sa i ai, e tapena uma konekarate a latou o lo o i ai moavao ma le faamamaina aemaise le moaina uma o tafaala ma alavai i totonu o le tatou atunuu. Ua faia le faaiugafono i faiga faavae ua maea ona tapena e le Faigamalo, o le a lafo le faamamaina o lumafale, ia aemaise luma auala ma faoaaai o le atunuu atoa i le pule mamalu a alii ma faipule o lo o lumafale lava i ai ia nuu ma afioaga ma itumalo. Ma o le fuafuaga o le a lafo lea i totonu o fono faavae taitasi e gafa ai lava le nuu ia, le itumalo ma pitonuu ma le faamamaina, moaina, faamama, teuteuina o latou lumafale e latou lava. Ae faavasega i ai le tupe ua uma ona tapena i faiga faavae a le Malo sa faaaogaina i latou sa faia konekarate nei. O le faamoemoe ua atagia i le tulaga lautele, e i ai le faamoemoe maualuga ina ia lafo pea le faamamaina o aai ma faoaai ma lumafale o aiga i aiga lava latou, ina ia i ai le tulaga e le toe faalagolago i le tatou Malo e toe o atu e faamama lumafale o latou, aemaise lumafale o nuu ma itumalo lava ia, ae lafo i nuu ma itumalo taitasi e gafa ma lea fuafuaga. O le faamanuiaga, e faatupe lava e le Malo le faamamaina o lumafale, tafa auala, aemaise foi luma maota ma faoaai i totonu o itumalo taitasi. O lo o maua foi le avanoa mo i latou sa faia konekarate nei, latou te faamamaina nofoaga e le o auai nuu mavae. O lona uiga o le talafatai atoa o Apia, o ogatotonu o Vainuu aemaise i tulaga o alatetele ma i ai togavao tetele i le va o nuu ma afioaga, e le oo i ai le tulaga o le teuina e nuu ma itumalo ma aiga taitasi, o le a faaauau ai konekarate a i latou o lo o faaauauina a latou atinae i totonu o moagavao ma tulaga faapea. O lo o i ai le fuafuaga ua amata le polokalame lenei i tulaga o le faamamaina ma moaina o vao o alavai, o lo o tumau pea ia i latou o lo o faamamaina i lalo o konekarate o lo o i ai i le taimi lenei. O lenei fuafuaga faatoa faamamaluina i le tatou Tala o le Tupe 2026, a o le a faagasolo pea taualumaga o konekarate faaauau ma mea uma talu ona amata mai le polokalame lenei ia i latou sa faatinoina. A o le auga autu lava o le faamoemoe lenei, ina ia maua ai atinae i totonu o nuu ma afioaga e fesoasoani i tupe maua faaopoopo i lalo o fono faavae, ina ia teu lava e le nuu, afioaga, a latou lumafale, ae maua ai foi seleni aua le atinaeina o nuu ma itumalo. Lona lua, ua faaauauina le tofiga o le Komiti Faufautua Faapitoa e gafa ma totogi o le tatou Malo. Ia, ma ua toe i ai le faamoemoe e toe faaauauina ai le sui o le Komiti atoa sa i ai muamua ina ua maea ai le 3 tausaga talu ai, a ua toe tofia ai lava i latou o e sa gafaina ma lenei Komiti Faapitoa ona o le matau a le Kapeneta ma le matau foi ia au nei o lo o vaaia le Matagaluega, e taua le faaauau o le galuega ia i latou ua uma ona i ai. Ua i ai lo latou tomai faapitoa ua malamalama mai le 3 tausaga talu ai. A toe i ai foi nisi fesuiaiga, o lona uiga o le a toe to'a le galuega i le toe tau faamasani, aemaise ai foi tulaga o le toe tau faamanino. Peitai, o lea ua tatau ona soo le fau ma le fau i le faatinoga o latou galuega. O lea lava la ua faatumauina ai le Afioga i le Taitaifono, le Afioga ia Tuala Falani Tiagitag, o le Taitaifono lena, Sui o le Komiti le Afioga ia Muaausa Joseph Walter, ia ma le Afioga ia Lemalu Sina Retzlaff. Ma o le a faaauau le isi latou auaunaga totonu o le tatou galuega o le faatulagaga o totogi, tatou tribunal mo le isi 3 tausaga. O le aso foi ananafi na tofia aloaia ai le Pule Sili o le Pulega o le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. I le maea ai o le faaiuga a le Kapeneta ua tofia aloaia ai le Afioga ia Fepuleai Roger Toleafoa, o ia lea o le pule fou o le a na tauaveina mo le isi 3 tausaga ia totonu o le Matagaluega o le MCIL. Ma ua matauina foi ia ua lava lona silafia i le tulaga o le tauaveina o le Matagaluega, aua le va i fafo ia ma le totonu o le Matagaluega i pisinisi alamanuia ma leipa a le tatou Malo. Lona fa, ua maea foi ona tofia le Pule Sili o le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tau Tekonolosi. Ua tofia ai le tofa ia Leaso-Soli Faleupolu, Ronnie Siaosi Aiolupotea, ia o se tasi foi o lo o galue pea i le Matagaluega i le taimi lenei. Ma i le faaiu ai o le faaiuga a le Kapeneta ua tofia ai aloaia o ia e avea ma Pule Sili o le Matagaluega Faamatalaga Faatekonolosi mo le isi 3 tausaga. Lona lima, ua pasia e le Kapeneta le tulaga o le faaleleia i se tulaga vave le Ofisa o Faamasinoga, ma ua pasia ai le tinoitupe e $4.6 miliona e ala i le toe fausia atoa o le taualuga o le Maota o le Faamasinoga i Mulinuu. E pei ona silafia ua fai lava si faaletonu o le Maota lenei talu mai lipoti ua aumai, ona ua i ai tulaga ua tele le nofoaga o le taualuga o le fale lea ua tutulu, ma ua pasia aloaia e le Kapeneta se galuega toe faaleleia, faaalu ai le tinoitupe i lalo o le $4.6 miliona, faaaoga ai le tatou tupe o tupe faaleoleo mo fuafuaga le maalofia, tatou unforeseen. E i ai le faamoemoe o le a faatulaga uma ai inisinia, o le a latou silasila i le faatuina o le isi laasaga fou ma siaki uma le fale po o gafataulimaina le malosi atoatoa e mafai ai ona suiga fou lea ua faatulaga i le taimi lenei. E i ai le faamoemoe e le tatau ona uma le tausaga fou e le i maea le galuega lenei. E fia faailoa ai foi ma le aloaia le fesoasoani mai a le Malo o Saina, sa latou foaia le $200,000 e amata ai tapenaga mo lenei faamoemoe. Lona ono, ua maea ona atoa uma mai totonu le 13 itumalo o Taitaifono, filifiliga o Taitaifono o le Fono Faavae. Ma ua faatulaga nei le Matagaluega i latou uma o e sa talosaga i avanoa nei. Matauina ai se taimi ona faasilasila aloaia loa lea i le tulaga aloaia a le Afioga i le Minisita o le Matagaluega, ia e logo aloaia i latou ua faamanuiaina i le filifiliina o Taitaifono o mataupu uma nei. Ma o fautuaga lava na aumai mai le panel ma i latou na filifiliina Taitaifono nei, o lea sa faamautuina e le Kapeneta, ma ua atoa ai le fuainumera 51 itumalo, 51 Taitaifono. O lea foi la ua faasolo le taimi lenei i le filifiliina o le aufaigaluega e toalima, ia ona agai loa lea o le Taitaifono e filifili ia lana aufono e ala i le Fono Faavae. A o le filifiliina o le Fono Faavae mo ona sui auai, e manaomia lava le i ai o le soalaupulega i le va o le ua tofia faa-Taitaifono, aemaise foi nuu ma afioaga e filifili mai a latou sui aua le faamoemoe lea. E i ai itumalo ua fai le faaiuga a le Kapeneta e taitoalua ia Taitaifono, ona ua manatu le faaiuga a le Kapeneta e i ai itu e tatau ai ona faia le tulaga lea o le puipuiga lava ina ia mau le agaga maualuga e lelei, faamaoni ma sagatonu le tauaveina o le poloketi lenei. Ma se taimi mulimuli ia ona faamanino lea ma faamalamalama, ona e i ai nisi o sui faatoa pale mai tofi faipule, a o nisi o i latou o e foi sa avea ma faipule muamua, a sa lelei la latou galuega o le tauaveina o Taitaifono. Ma o lo o amanaia ai foi nisi o faipule i le Itu Agai, sa lelei le latou tauaveina o latou interviews, ia o lo o aafia ai foi faipule o e sa i le FAST, ia o lo o aafia ai foi ma faipule sa o le palota ae le i faamanuiaina. Faamoemoe lava o le filiga a le Komiti sa filifilia ia Taitaifono ia paleni ma ogatusa ma aiaiga ma faavae na mafua ai ona filifili ma faia le iuga ina ia fai se panel lelei e latou te tauaveina Taitaifono ma le latou filifiliga. O nisi o i latou e toafa e le i apalai i avanoa faa-Taitaifono ma e le o filifilia foi. O nisi o i latou e toavalu sa latou tapena se tusi tetee e uiga i le latou le auai ma lagolagoina le poloketi, o latou foi lena e le o filifilia i lalo o le faaiuga a le panel na aumai. Se i vanaga ai lava i latou sa lagolagoina le faamoemoe, ia, ma latou talitonuina, ma sa lelei foi latou faaiuga na tuuina mai e le panel, o latou na sa fai ai le faaiuga a le panel ma ua fai foi i ai le faaiuga mulimuli a le Kapeneta. O le vaiaso lenei e toafitu toavalu a tatou gasegase o lo o faasolo pea le polokalame lenei o le auina atu o tatou gasegase mo le togafitiga i atunuu mamao. Ae o lo o loloma ai le tulaga o le tapenaga aloaia a le Matagaluega o le Soifua Maloloina mo le faia o le auala fou ina ia mafai ona gafataulimaina e Samoa ona togafiti i tatou tagata i nei. O lo o faataatia le polokalame ma le reform fou o le soifua maloloina e 3 tausaga e faataatia ai. Lenei polokalame o le a auina mai ai masini eseese e le o maua i Samoa. E le i lalo ifo o le 20 masini fou o le a aumai i Samoa nei e tapena uma ai togafitiga o lo o mafua ai ona ave e tatou tagata i fafo. Le aso foi na logoina ai ua lelei le tatou masini okesene ma ua toe lelei le tatou CT scan. Sa tapena uma le vaiaso lea na tea atu nei. A o le faamoemoe o le polokalame lea na ou tau atua muamua le 3 tausaga, o le a aumai ai ma fomai fesoasoani e 30 mai fafo i le tausaga fou e fesoasoani i le tulaga o lo o i ai le sioki o fomai. O le a tapena mai foi le polokalame lenei i latou e omai e faagaioi masini uma nei, e le lalo ifo o le 20 masini, e le gata ina omai e faatino le auaunaga operate, ma ia i ai foi le tulaga e omai e aoao, train, ia, ma monitor masini uma nei, ina ia umi le latou soifua, aemaise le faaaogaina ma maua ai tulaga o togafitiga o lo o taumafai i ai. O le faamoemoe o le mataupu lenei, e pei ona ou fai atu, ina ia gafataulimaina le togafitiga o tatou tagata i fafo. 10 i le 12 miliona i le tausaga lea ua tatou i ai. O se tupe tele. A ua faatino le polokalame lenei i lalo o le aiaiga e tapena ai se faiga faavae mautu ina ia oo atu i le isi 3, 4 tausaga o lumanai, ua le toe i ai le tulaga o le faalagolago o tatou o le ave o gasegase i fafo. A ua lava masini, lava tagata faigaluega, lava fomai, gafataulimaina le togafitiga o tatou tagata i inei. O lo o faasolo le tapenaga o le tatou falemai fou i Salelologa ma le falemai fou i Tuanaimato. Nei tapenaga uma, faamoemoe e fesoasoani a o tau togafiti ai le tulaga tau na faaleleia o le tatou falemai i Motootua. O nisi a tatou mataupu, pei ona silafia o le Aso Toonai lea na tea nei, sa feiloai fiafia ai le Kapeneta ma le Fono a Ekalesia Soofaatasi. Auga ma le faamoemoe o le manatu autu e i ai le sao taua a Ekalesia uma i Samoa mo le atinaeina o le tatou atunuu. Sa folasia ai foi le lagona lenei e tatau lava ona silasila totoa tatou atunuu e ala i le tulaga o le ofi mai o isi Ekalesia faapaupau i le atunuu. E tatau ona silasila lelei i le tulaga lea. O Ekalesia latou te le ogatasi i le latou talitonuga ma le faatuatuaga e faavae i le Atua Samoa. Ua tatou vaai i le mea lea na tupu nei i Ausetalia ma Niu Sila. Ua amata ona faaali le aiatatau a lotu le kerisiano nei i totonu o Niu Sila. O le manatu autu o le tatou faigamalo, tatou te le mananao tatou te oo i le mea lena i le lumanai. Taimi lava lenei e fofo ai, afai e i ai ni ekalesia e le talitonu ma faatuatua faatasi i le tatou talitonuga faakerisiano, e le tatau ona talia i inei. Ma e tatau ona tatou puipui ma liolio i le tatou Faavae. Peitai, o lo o i ai aiaiga i lalo o le Faavae e tatala ai pea tapuaiga, so o se tapuaiga. O le itu maaleale lena sa faaali i le fonotaga a Ekalesia Soofaatasi ina ia o tatou malupuipuia. E gata i lea, na matua avatu le feau talosaga ina ia laugaina le mataupu lenei o fualaau faasaina, sauaina tina ma amio mataga, sauaina o fanau, fualaau faasaina ua mumu saesae i le atunuu. Taua ai le laugaina le upu folafola a le Atua e le gata i le itu faaleagaga, a o aafiaga faaletino lea ua matua tatou aafia ai i lenei taimi. Ma i le feiloaiga ma le Afioga i le Komesina ma le tatou Intel i le aso, na oo mai ai le lipoti, e le i lalo ifo o le 50 tagata ua taofia nei e leoleo ma molia i le tulaga o fualaau faasaina. Ua uma foi ona ou faatonuina uma le Matagaluega a Leoleo, aumai uma i luga mo le silafia e le atunuu i latou nei. Pau lava lea o le auala latou te lagona ai le faaeteete, aua o le a aumai latou ata, aumai latou igoa, aumai o latou nuu ma latou afioaga, se i silasila i ai le aafiaga o lo o i ai latou nei i le atunuu. Pau foi lea o le auala e talitonu ai o le a fefefe ai tagata nei e faaauau le mea sese ma le mea leaga lea e faaauau i le atunuu. O i foi e aapa atu ai lava le tulaga o le taumafai i le fesoasoani i le pule mamalu a alii ma faipule i a latou puleaga ina ia vaai tagata nei i o latou afioaga ma nuu o lo o omai i le taulaga ma nonofo ai ma latou faia uiga nei. Ua taumafai atu le Matagaluega o Leoleo e faaitiitia ma tineia le tulaga o le fualaau faasaina i le atunuu. Ma ou te momoli le agaga faafetai ia i latou uma o le Matagaluega a Leoleo, aemaise le Pulega ma le Sui Komesina o lo o vaaia le Matagaluega, o lea faatoa amata ona tatou o e fai le mea ua leva ona tatau ona fai. Ma e avatu le faamalosi ma le tautinoga faaauau le galuega i le mea e tatau ona fai aua le puipuiga o le atunuu. Sa feiloai foi ma le asosi a le aufai aoga uma, pule aoga ma asiasi aoga uma o le atunuu. o le mau lava le tasi, aua o lea ua tatou vaai, ua oo i totonu o aoga le mafiafia o le faafitauli lenei. Tama ma fanau ma teine aoga ua aafia i le fualaau faasaina. Manatu laia, ia, e pau lea o le auala o le fai o le fesootaiga vavalalata, alii ma tamaitai faiaoga ma puleaoga, o latou e ala ai le ola aoaoina o alo ma fanau o le tatou atunuu, ma latou uma foi nei o lo o i ai le tulaga o le fesootaiga vavalalata i le aoaoina 80 itula o le aso e feagai ma alii ma tamaitai faiaoga. Ma le agaga e taua la latou foi matafaioi ma le latou foi auaunaga ina ia taumafai e taofiofi ai faafitauli, amio, sauaga mataga, tamaiti aoga, fualaau faasaina ma mea uma faapena. Aemaise le sootaga vavalalata ina ia maua le agaga o le galulue faatasi o alii ma tamaitai faiaoga, puleaoga, aemaise le tatou Malo. Sa faatalanoa ai foi le tulaga o le a fofola ai faamanuiaga mo totogi o faiaoga, aemaise ai le talosaga sa tuuina mai, ua leva ona faavae le asosi alii ma tamaitai faiaoga e leai se nofoaga tutotonu. Ua uma ona ou tautino o le masina o Ianuari e le i maea ua maua le nofoaga ma le fale e faatino ai a latou galuega, aua le faamoemoe o le tapueina o a latou galuega faatino aua le manuia o le asosi alii ma tamaitai faiaoga. Ia, manatu pau na o nai mataupu ua ou manatu e faasoa mo lenei taimi, ae mo le silafia e le tatou atunuu, tatou polokalame uma nei ma tatou faasalalauga nei o lo o tuusao i luga o upega tafailagi. O le aso ua fai ai le tonu e tatala le tatou faasoa e ala i a outou fautuaga ma comment i luga o le tatou polokalame lenei. Ou te tatalo atu ma lou agaga faaaloalo, Samoa e, le au maimoa ma i latou o lo o maimoa mai tatou polokalame lenei, ou te tatalo atu i le agaga ina ia alofagia le tatou gagana ma le tatou faasoa lenei. O le agaga o le tatalo atu ina ia toe tatala le tatou faasoa ma fautuaga, e taua le tuualalo talafeagai mo tatou polokalame lenei, ae le manaomia le saunoaga le mafaufau ma le migao, e leai se tatou mea lelei e maua ai, ae faatupu vevesi. O le agaga moni o polokalame lenei mo le silafia i le maimoa mai e le tatou atunuu i tulaga o faatalatalanoaga ina ia manino le mata o le vai, ma fai ai le tatou faasoa talafeagai. O lea ou te tatalo atu ai, ou te taunuu mai i le tatou polokalame lenei ma isi foi taitai o le Malo sa i ai, o taofi mea nei o comments. Ona o le mea la lenei, e tatala le avanoa ae sau ai ma comment e le talafeagai, e le maua ai se mea lelei, ma le mautu ai le tulaga o le tatou polokalame. Ia, ua ou talosagaina le Ofisa o Gafa ma Faamoemoega, saunoa mamalu, saunoa aloaia, ma e fautua mai i mea e lelei ai le tatou Malo ma lelei ai le tatou polokalame. Ae aua e te faasea ia ma tulai tulaga o lou laulauvavale ma tulaga faapena, e leai se mea lelei ma e le toe talia ai oe i luga o le tatou page tuufaatasi. O le agaga galulue faatasi ma le tulaga, ia o le tatou maua le agaga femalamalamaai i mataupu uma. O lo o taumafai foi le au tusitala e fesili mai ia te au le Taitai o le Malo, ia ma ou taumafai e tali atu ma faamalamalama. Ia o lo o i ina le tofa le maimoa mai a le tatou atunuu. Tatou talanoa i le talanoa e masani ona talanoa ai Samoa. O le a lea? O le ava fatafata, faaaloalo ma le tamaliiaga. E malu ai le tatou gagana ma ia manino ma malamalama ma matagofie ai le tatou polokalame. Ia, o le tautalaga lea mo le aumaimoa a le atunuu. Ae lafo atu ia, tatou au faasalalau ua foli mai foi lo outou foe, ia po o a taualumaga o lenei aso. Ia ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i lenei itula, o le fesili faamolemole lava lau Afioga i le Taitai o le Malo, leai o le tulaga lea i le mataupu lea i Taitaifono mo itumalo o itumalo e 51 faamolemole. Pe toafia ia itumalo ia e taitoalua latou Taitaifono faamolemole lau Afioga? Pe toavalu. Toavalu. E le o ia te au le lisi ae pe toavalu itumalo na e taitoalua. Faamanino ona o le pe mafai ona faamanino mai e lau Afioga le tulaga lea i itumalo e fa ia faapea e le i apalai, ia ae faapea foi itumalo e valu ia faapea o lo o i ai tusi tetee. Lona uiga e le auai ia sui po o le a tonu le. O itumalo e toafa ia e le i auai, o sui uma o le HRPP lea e le i apalai. O le tali, o le information na aumai e le panel, o latou ia ta le taimi na tapuni ai ia tusi apalai o interviewers, applications for the chairman, e toafa e le i apalai. A o le toavalu, na o atu lava ma tusi e tetee le, avatu a latou tusi e tetee le poloketi. E le o ia te au le igoa o itumalo ia ma igoa o sui. Ia, ma na fai sao ai i ina le faaiuga a le panel e le auai i latou i le filifiliga leaga o atu ma le tusi tetee. Na i ai le tusi na saunia e le HRPP e tetee uma ai ia i latou e o i le interview. Ia ma tetee le poloketi, o le tusi lena lea na oo mai. Na o le toalua faipule a le HRPP e le i tetee le poloketi, a na apalai foi. Na o Lima, Cram ma Tuia Fuatogi. Pau foi la na tagata a la e filifili faataitaifono. A o le toatele uma e atoa ai le 14 o latou na tetee le poloketi ia ma le lagolago le poloketi, o la na fai i ai le faaiuga a le panel e le filifilia. Faamanino mai lava faamolemole lau Afioga, o a ni vaega na pe na folasia po o a ni vaega o lo o tetee ai ia le vaega sui o le Vaega Faaupufai a le HRPP. A o le isi la maga o lau fesili faamolemole lau Afioga, lona uiga la o i latou ia e ese mai le toalua lea ua filifilia, sa filifili loa la e le panel ia ni tagata e O isi tagata na o atu faatasi i le interview. O latou ia toavalu lea na tetee ua faaali le latou tetee e le i consider ina foi la e le panel leaga la ua tetee le poloketi. Toafa lea e le i apalai i tulaga o Taitaifono e le i faaaogaina foi. A o le toalua lena lea na tau mai ia te au o Vaimauga 3, Vaimauga 4, Vaimauga 4. Ia ma Safata 2. Pau na o tusi talosaga na talosaga sao lava la talia lelei le poloketi. A o le toafa ma le toavalu lea la sa fai le faaiuga a le Komiti. Faafetai lau Afioga ua malamalama. O le isi au mataupu faamolemole ona o le e le i aofia i totonu o lau saunoaga lenei. Ia ae ou te iloa o se fesili tuliloa. O le tulaga lea i le malosiaga tau eletise, po ua taunuu mai afi e lima le sa saunoa lau Afioga i le isi tatou feiloaiga foi e aumai e faaleoleo foi lea mo le taimi lenei o le Kerisimasi ma le tausaga fou i le maualuga o le demand. O le ma feiloaiga ma le Pule Sili masalo pe masina pe 2 masina talu ai, na faailoa mai ai afi ia e tatau ona taunuu mai e le i faia le Kerisimasi mo le pisi o le Kerisimasi. A o lea na faatoa logo le Kapeneta i le afiafi o le Aso Sa, ina ua fai foi ma pepe mai le power, ona o le matou talitonuga, afai e taunuu mai afi nei e le i faia le Kerisimasi, e le tatau la ona pe le power. Ae ua avea la le pepe o le power ma fesili ai, ae tau mai, tau mai, faatoa taunuu mai afi i le aso 28 masina nei. O lona uiga, taunuu mai afi ua tea le Kerisimasi. A o lea sa ma feiloai faapea mai o afi e tatau ona faapipii uma e le i faia le Kerisimasi mo aso pisi. Ia o le latest la lena na sue atu le Pule Sili faapea o la e malaga i fafo. A o le acting CEO lea na logo mai le Kapeneta i le fono a le Kapeneta i le Aso Sa. Ia, faatoa taunuu mai afi i le aso 28. O le aso lava lea le faamoemoe e taunuu mai ai afi po ua delay lau Afioga? O au na ou faamoemoe i le saunoaga na aumai o aso pisi. O lea ua alu aso pisi. O lona uiga o tatou aso pisi e tatau ona amata atu i le aso muamua o Tesema. Tai. Nemo. Afioga o le fesili tuliloa i le tulaga lea e pei ona e saunoa i ai, o lea ua taoto ia le aso 12 o le masina o Ianuari e tatalaina ai le tulaga o fono faavae. A lea ua manino i lau saunoaga e toafa i latou e le o mafai ona apalai. O le a le isi laasaga e laa i ai ia le ia, ia, ia le panel po o i latou o lo o, pe afai lava aua o lea ua avanoa la tulaga ia o itumalo ia, o lea e le o i ai ni latou Taitaifono. Afai e te le i apalai e le mafai ona filifilia oe. O le a la na filifili na o tagata na apalai. Manatua foi o lea na tatala le avanoa i itumalo uma. O latou la e le i apalai, which means they are not interested. E le o manao e filifili latou faa-Taitaifono. A la na filifili latou na apalai. O le vaega la lea e le i apalai e aofia ai ia faipule ia ua manumalo mai itumalo ia faamolemole. O latou na manumalo mai ae le fia apalai e le i avea ni tusi apalai e usitaia ai le valaau mai a le panel e o atu e avatu tusi apalai pe a fia Taitaifono. O le a la se tofa a lau Afioga pe afai ua leaga o lea ua folafola e le Taitai o le Itu Agai e oo le mataupu i le Faamasinoga ona o aiaiga ia, faamolemole lau Afioga. Ia, o lana lena aiatatau. Afai e manao e fia o le Tulafono, afifio i le Tulafono. E le mulimulitai galuega a le Malo ma le faatinoga o mea ia e faatulaga atu i ni o latou lagona. Afai e fia o le Faamasinoga, tala aao le Faamasinoga. Ae le taofia ai faaiuga a le Malo o lea ua tapena. Ua uma ona fai faiga faavae, ua uma ona tapena faiga faavae fou a le Malo o lea faatoa taunuu mai, apalai uma tagata e fia avea ma Taitaifono lea na faatulaga. Lea e mulimulitai uma i ai le 30 ma ona tupu o itumalo, 40 ma ona tupu. Ioe. Ia, a o lea na o le toafa lea e fai le faaulumalo e le fia apalai. E manao la e le apalai ae filifili e le faiga faavae. E le talafeagai. O le tagata e le usitaia faiga faavae a le Malo, ia e faapena foi ona fai le faaiuga. Fesili atu i le tulaga lea i le tou feiloaiga ma sui o Ekalesia Soofaatasi. O lea na manino lau saunoaga i le tulaga ua i ai ia Ekalesia ua ofi mai totonu o le atunuu e le talitonuina ia le tulaga faavae i le Atua Samoa e pei ona tatou tapuai i le Atua. Ma le upu moni, o lea ua i ai le Ekalesia faapena i totonu o le tatou atunuu ua silia ma le, masalo ua silia ma le 15 tausaga o i ai. O lea ou te talanoa atu leaga sa ma talanoa faafesagai ma le faauluuluga o lea Ekalesia, a o lea foi ua manino lau saunoaga, o lea e i ai le vaega o le aiaiga o le Faavae e saoloto ai tapuaiga. O fea la o i ai le tofa a lau Afioga? I le vaai mamao mo le lumanai, e le o aliali i le taimi lenei. A o lea ua tatou vaai ua aliali i tatou nuu tuaoi. Afai tatou te puipui i le atunuu, ona tatou vaai lea ia mautu le tatou faavae i le puipuiga e faavae i le Atua Samoa. O lou lena talitonuga ma o le talitonuga lena o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le o malanai i le taimi lenei. A o le a le mea lea ua tatou vaai i Niu Sila, la ua savavali mai le au Musalemi i le isi pito, ae savavali atu le au Kerisiano Niu Sila i le isi pito. E tatou te talia le mea lena ia Samoa i le lumanai. E mafai ona tatou talia le mea lena. O le ala la na ou avea i le fonotaga a le Ekalesia Soofaatasi e liuliu i ai le tofa a le Ekalesia, po o le a le latou vaai faa-kerisiano i le lumanai. E le afaina le talia o le puna mai o Ekalesia Kerisiano latou te ogatusa ma le tatou talitonuga. A o le vaega lea o le Faavae, e tatau ona toe tilotilo i ai ia le atunuu, aemaise lava le Ekalesia. E le tupu i le taimi lenei. A i ai le ituaso e liliu, liliu lava o tatou tagata ae fotuai se fuainumera toatele a se Ekalesia faapaupau i Samoa, ae ona tatou vaai loa lea i le mea tatou te le fia vaai i ai. A lea ua tatou vaai i ai. Pau lea o le mea e tupu ai vesiga ma tau ai se atunuu, tatou toe oo i le toto masaa o le faatuatuaga. It's all about the belief. E lea ua tatou vaai nei, le a le mea la e tupu i Gaza ma nuu o le Atua i Isaraelu. I le vaai mamao mo Samoa mo le lumanai, tatau ona tatou faaeteete. Na o le, na o le talitonuga lava tatou te iloa tatou te tasi ai o le a, o le tatou Tama o le lagi. A i ai la se isi Ekalesia e latou te omai ae faapea mai e i ai le isi Atua e ese atu ma le Atua o Samoa, i lou taimi faa-Taitai o le Malo ma lou taimi faa-Palemia, e tatau ona fai le mea lea. Ma ua ou sauni foi i le tulaga o le a le finagalo o Samoa, po o se referendum, po o le a le talanoaga a Samoa e fai ai le mea lea, toe sui ai le faavae lea i le tapuaiga o Ekalesia saoloto. E tatau ona fai. Ma e le tatau ona tuua le mea lea. La ua tatou iloa, a lea ua ulufale mai Ekalesia e le talitonu i le Atua. La le tatou vai, lea la toe ave le feau faamalosi e amata le tatou anapogi lea la fai nei. Ua sa se tagata ona toe pao se masini i se Aso Sa. Le mea lea ua i ai tagata mai fafo ia ua omai pao masini. Ona e le talitonu i le tatou Aso Sa. E le talitonu i le tatou tapuaiga. Even foi galuega a le Malo, lea la ave le malosiga, ua sa se galuega tau konekarate ona toe gaoi masini mea uma i le Aso Sa tapu. Se i vanaga tatou auaunaga masani mo le fofoga taumafa o le atunuu. Tainane foi ia leoleo, falepuipui, falemai, ma tatou services e mafai ona faataunuu. A o le Sapati lava ia, ou te le iloa. Aua o le sosologatug'a lea tatou te vaai loa i le isi tulaga ua le fetaui. E i ai nai feeseeseaiga i tulaga ona o aso Sapati a tatou. Ae foi tou te silafia le fetuunaiga i le mea lea o le Ekalesia, tulou lava foi le tau o le Ekalesia Aso Fitu. Leaga e i ai isi lea ua lilifa mai i le tatou Sapati, ae isi o la lava e tumau o le Aso Toonai o le latou foi. A o le talitonuga, o le eseese o aso, a o le talitonuga e tasi lava le Atua ma faamamalu le latou Sapati. A o le tulaga la lea o le lē talitonu i le Atua, toe ese le latou talitonuga, e le talafeagai. Ma o i ina lea sa ave ai le mau i le Ekalesia Soofaatasi e toe silasila ma vaavaai, e le mo nei, e le mo nei, ae i ai le taimi i le lumanai tatou te vaai ai loa. La outou vaai i le talitonuga a tagata nei ia Allah, they die for their God. Le a le mea lea na o le au faapapomu ma tagata e o e osofai i mea ia. We don't want that to happen here. E le manaomia le mea lena i le atunuu. Aua e tulou lava, e o lava tatou, ia i ai mo, tulou lava, tulaga o latou foi mea e faalalata ai tagata lotu. E mafai. Ia lotu foi e i ai latou talitonuga e tetele latou tamaoaiga. Faauluulu mai mea e maua ai le tulaga o le ola saoloto o tagata. Ia ae aveese uma ai le tulaga lea sa tatou ola mai ai, o le Atua e faavae, faavae i le Atua Samoa. Lou finagalo la lea ua e saunoa i le afiafi lenei, i le taimi lea ua e seei ai avea oe ma taitai o le atunuu ina ia vave ona faatino le tulaga lea mo le puipuiga ma le laveaiga o Samoa ne i mea ane ua tulai mai se faafitauli. O le tuualalo lena lea na ave, leaga o le matafaioi, o le, o le Ekalesia e sau ai le mau. Lea ua uma ona ou faamatali le lagona o le Malo. Are we safe to keep on going this way? O sefe Samoa mo le isi 100 tausaga i le mea lea o le faataga mai o isi tapuaiga, leaga la ua e faitotoa le la ua i Niu Sila. Toa le mea mulimuli lea na tu mai, e o atu le autau o Niu Sila, tulou lava, prayer warriors e alalaga le suafa o Ieova, ae omai isi tagata e ese foi le latou Atua. E talia e Samoa le mea lena i le lumanai. I lou la talitonuga, la ua uma ona ave le tuualalo i taitai o Ekalesia. O latou la, e aumaia le tuualalo faaleagaga, faapea mai le Malo, ua matou talitonu, o le mea lea ua tatau ona tatou tilotilo e fai. Ia ona fesili loa lea i le atunuu, aua e fai le faatalanoaga o le atunuu. E le faia toatasia e le Malo le tonu, leai. Tatau ona consolidate lelei Samoa atoa, po o fea o taoto ai le latou finagalo. O le mea e autasi i ai, po o se tusigaigoa, ia po o se maliliega referendum e fai atoa e consider ai le mataupu lea. Faafesili atu i le tulaga lea o fualaau faasaina, o lea ua, e le pei ona e saunoa e pei ona faailoa e le Matagaluega o Leoleo, lea foi na taofia mai i latou i tulaga lava o fualaau faasaina. I lau sailiiliga e toalua ia nisi o alo o faafeagaiga o lea e aafia ai ia i latou nei. A o lea e alu le polokalame faalauiloa e le gata o le leai atu o fualaau faasaina, aemaise o lea foi e taulamua lau Afioga i le tulaga pei ona i ai le feiloaiga o sui o nuu ma sui tamaitai ma le tele o polokalame faiaoga ma tulaga faapena. O le a se matau ma silasila a lau Afioga? O lea e alu faalauiloa a o lea e faatuputeleina le tulaga e. O le taimi muamua lenei o lea faatoa 3 vaiaso talu ona tulai le Ofisa o Leoleo e fai le mea lea. Lea faatoa maua ai nei le mea lea o le 40 ma ona tupu tagata lea ua maua mai. Ma e le toe taofia le galuega lea a leoleo. Po o ai lava, po o ai lava tagata e maua atu. O le faamoemoe, ia taofia ma faaitiitia ma tineia. O le mafaufauga tele lena. Po o ai lava la, a faapea foi la o aafia ai ni alo o ni faafeagaiga, aumai i luma. Aumai i luma se i silasila Samoa po o ai. A faapea foi o aafia ai ni alo o ni faipule po o ai ni tagata, aumai i luma. Aumai se i silasila Samoa po o ai tagata nei. Ia ona iloa ai loa lea, o i ina e amata ai la le mea lea o le tatou vaavaai po o ai, aua e tatau, o lau mau, o le atunuu e tatau ona matuai vaia uma le agaga o le governing o le mataupu lenei. Aua e tolaulau loa igoa o latou nei mai o aafia, ia ona outou iloa loa lea o le faaeteetega. Ae pei lava o le mea lea e pei e faapumoomoo lava. Ioe. E na nofonofo lava ona uma ai lava lea nana i ina. A o le ituaiga mea e tatau ona fai, ua molia ma ua maua ai, pei ona ou fai atu, le 10 ma ona tupu raids lea na fai nei, e matautia. Matautia le mataga, maua ai faiaoga. Ioe, o isi tagata, o tagata taualoa o le Malo. Faigaluega lelei, suetusi, loia. Ia se i silasila la outou i ai. A o lea e taumafai atu nei, lea foi na ave lau upu faamalosiau i faiaoga, leaga e toalua faiaoga na maua ai. O fea la le mea o le a tatou toe nonofo ai ma omiomi faaniualeale le faafitauli? Ua tatau ona faailoa. Pau lea o le auala e poloka ai. Pau foi lea o le auala e fesoasoani ai i alii ma tamaitai leoleo, e fesoasoani i taofiofiga. Ia o le mea sili ona leaga, o le suetupe i le ola o le atunuu. It's blood money. As I always said, o le tupe na tupe mai le toto. E le ni tupe lelei. You know, tupe palapala mea ia e maua ai le tamaoaiga o le aualii lea. Ia o isi tagata e matautia taavale e feoai ai, fale e nonofo ai, ae leai ni galuega. Ia se vaai la i le mea lea e tupu nei. O le aafiaga tele lena o lea e vaai i le taimi lenei. Ma e le toe foi le Ofisa o Leoleo, ua uma ona ou faatonuina, e le toe solomuli foi le galuega. Masina fou, taunuu mai leoleo mai Niu Sila e omai e fesoasoani. Pau lea o le auala, fesoasoani i le Matagaluega. Ma ua tapena foi, leaga o le soifua o leoleo lea e risky. Na faamalolo nei le isi leoleo i le mea lea o le nofo ma tau le liki le raid na, na ua faatonuina nei le Komesina o Leoleo faamalolo. Tagata faapea, e tatau ona ave e taloka ma faafalepuipui. Latou la ia lea e tauleaga ai le Matagaluega, o le liki o osofaiga a leoleo lea e o. Faafefea la pe ana liki ae o atu leoleo faasaga mai le tagata lea pe a faapea e malosi. O le okiga gatagata le mea. E le fair. Uma ona ou fai Komesina nei, fai po o le a le fuafuaga, faamalolo pe charge pe ave e loka po o le a se mea e fai. Leaga e leaga ai le Matagaluega. E danger, e le lelei, e lamatia ai le soifua o leoleo. E vaai atu leoleo ua le maua atu le target na avatu. Ae tasi lea tagata, tasi lea ulu faitotoa lea na o atu, ae o atu ua sola. Ae maua le tala, na vili atu le leoleo e tau le, vili atu le leoleo e tau o lea o le a alu atu le osofaiga. Ou te talitonu la, o le a foi la e tau faamama le Matagaluega o Leoleo latou ia. A ua uma ona ou faatonuina le Komesina o Leoleo e silasila totoa lelei, e le saogalemu ai le ofisa, e lamatia ai le soifua o latou e o e faa... Lena tou iloa, o le a le mea na tupu i nai isi leoleo lea ia Peniamina lea na uma nei. O le a le faataitaiga o le mea lena? E alu atu si tama la ua faatali mai tagata. Same thing. Mea la lea o le kaliki faapenei e le, e le malu faaiuga a leoleo e fai. Ona e a le ituaiga mea lea. E o atu a la ua sauni mai le tagata la i o ma le mea e faalalo ai, tulou lava. E fai ai lea o se osofaiga i leoleo lea o atu. E, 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 e danger. E le lelei. Ma e manatu e, lea ua amata ona maua latou nei e lo o e le faamaoni i latou auaunaga e kaliki information i tua e lamatia le soifua ma le ola o alii ma tamaitai leoleo. Taualuga atu ia i lau fesili faamolemole lau Afioga ona o lea ua e saunoa tonu lava i se tasi foi o fesili sa fesiligia ai ia le Sui Komesina i le malama analeila i le aoauli. Na fai le feiloaiga ma Ofisa Faasalalau ma Tusitala. Ae pei o se tasi lea o fesili sa agai ai ia le, ia le fesili foi i le tulaga lea ua saunoa tonu lava i ai lau Afioga, ona o lea sa faapea mai e i ai nisi, e i ai se tasi o osofaiga sa o atu, ua leai le tagata, ae na o le toalua o le tagata lea na o atu. Manino mai lau saunoaga i lenei afiafi, e i ai le leoleo lea ua, lea ua, lea ua faamalolo ona o le tulaga lea. O le fesili la lau Afioga faamolemole, po o ai ia lea foi tamalii ua faamalolo, ae po o le a le umi o le a foi lona rank i totonu o le Matagaluega? E le mafai ona ou tuatua le igoa. O le a faatino uma mea i le tulaga faaletulafono ona faalauloa loa lea. E i ai le taimi e faalauloa ai. Ma o pei lava ona ou fai atu, o faafitauli nei e le tatau ona toe natia. Ma e i ai le taimi e tatau ai ona faaali. O le leoleo, o le tagata i totonu o le intel lea e faigaluega faatasi ma le leoleo e fai osofaiga na taua i le tagata lea, o lea o le a alu atu le osofaiga. La ua fai le fuafuaga, la ua faamalolo ma fai suesuega pe i ai le auala faaletulafono e tatau ona charge. E le manaomia, e le manaomia tagata faapea i le Matagaluega. Ia, taualuga mai e lau Afioga o le vailuaga nanei Kerisimasi, ia po o le a foi se faamanuiaga mai lena itu aemaise foi o le Malo. O le toe iloa o le foi e le i faatinoa le malulega a le Malo. Ia, faafetai. Atonu o lea ua tatou tulalata i le tatou aulia ma le manuia o le faamanatuina o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Atonu foi o le tatou polokalame faaiu lea o lenei vaiaso. Ia, ae tatala le avanoa. Ou te avanoa foi pe a toe call se isi tatou press conference i se taimi lata mai. Ae avea lenei avanoa taua, vaeane ai le loloma mai o le malelega mai le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia e avatu ai le faafetai ma le faamalo Samoa, faiva alofilima foi o lenei tausaga ma faamoemoega uma, ia aemaise le tatou aulia ma le manuia o le Kerisimasi i le po a nanei. Ia, o le agaga ia ua tatou aulia. Faafetai i le Atua, viia le Atua ua tatou aulia le faaiuga o lenei tausaga. Faiva alofilima mea uma sa tatou feagai ai. Faafetai o lo o taitai pea e le Atua le tatou soifua ma le ola, tatou te faaauauina ai le tatou valaauina. Ia, e momoli atu foi le faafetai tele i le tatou team atoa lenei, e le gata foi o le Press Secretary o le Malo, le Afioga ia Fiso, Tofa ia Fiso, Jennifer ma le latou ofisa, aemaise foi tupu ma ee, tamalii ma failauga o le tatou ofisa nei o le tatou Malo i o latou faiva alofilima, aemaise le faamaopoopoga o le tatou polokalame i le au tusitusi, le aufai nusipepa ma le aufai televise. Faafetai atu foi i le tatou polokalame lenei, momoli atu le agaga faafetai tele ia te outou uma lava, televise faasalalau, aemaise foi nusipepa ma tatou platform, media platform uma eseese i luga o le tatou Facebook. Ia, ona o lo outou afifio mai ma tala mai ao, taimi uma foi sa tatou feagai ai nei tausaga ua faasolo. Ia, o le tatou faamoemoe lava ia, ia o le maua o le tatou sootaga, va va lalata, mafanafana, fealofani lelei, tatou te talanoa ai i so o se mataupu. E tatala lou faitotoa 7 aso o le vaiaso, 24 itula. i ni mea e finagalo e faamalamalama. Pau lava le mea ou te liolio ai, ia pei ona tatou taumafai foi e tau foufou atu le mea na tupu, ia tatou o lava i luga o le laina e ala i tusitusiga. A sao lava ma manino le mata o le vai, toa foi le tai, faafofoga le atunuu, ia ma le tulaga o le taumafai e faapulapula ma faamalamalama a tatou mataupu uma. A o le agaga lena ma le faamoemoe, e taitai atu lo outou soifua manuia i le tausaga fou, faiva ma tiute ma galuega, maua pea le soifua maloloina lelei, ia ma ai pea mata o outou peni tusitusi, ia ma outou fofoga lalelei e fesili ai le mau fesili eseese i taimi uma tatou te feiloai ai. Ia ma tatou tatalo ia tatou maua se Kerisimasi filemu, se Kerisimasi manuia, faatasi ma aiga, ia aemaise le tatou aulia o le tausaga fou aua faamoemoega uma o le a tatou feagai ai. Samoa ma lau tapuai mai lenei aso, paaga masani a le tatou polokalame o le Palemia ma Tusitala, momoli atu le agaga faafetai tele. Na ona matou piiama ma tatalogo ma sefau, ona o i ina le uta a le faimea, o oe lava o le atunuu, fai tofa ia ma le fai utaga loloto, aua fesilafaiga ma talanoaga o mataupu faapenei. O le auga ma le faamoemoe o tatou polokalame lenei, ia silafia e Samoa tulaga o lo o agai i ai le atinaeina ia ma le tapenaina o le tatou faigamalo. O le ala foi lea o le manino ai o mea uma ma tou silafia ai taualumaga o lo o tapena i ai le tatou faigamalo aua le lufilufiina o lona tamaoaiga aemaise lona atinaeina. Ia, momoli le faafetai tele i lenei tausaga, masina foi sa tatou feiloai ai, ia, i lo outou papale mai pea i tulaga o le tatou polokalame, aemaise le faaaogaina o upega tafailagi a le tatou Malo e ala i le fuafuaina ma le talanoaina o mataupu uma sa faasoa ai aua le manuia o Samoa. A o lenei itula, faamanuia atu le Kerisimasi pe a tatou aulia i le po a nanei, tatou aulia se tausaga fou manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faasoifua ia ma ia manuia.